Manderang ang baksa ong·a, TMC baksa ong·enga. Maina Gambhira constituency-ko name niatgenchim ong·ode, batanggimin somairango jerangan MLA ong·angachim, uamangni kamrangko niatgenchimode a·songo dingtang dingtang chingni, an·chingni Gambhira constituency-o development-rang dongja ine nikna man·gen. Da·alona kingkingba Gambhira constituency-ode current donggijagipa songrangba dongkuenga. Rama donggijagipa songrangba dongkuenga. Indikan bilsianti inchede, jantio changgni changgittam bajar rama tarina gakonga. Da·oba mande bang·a, indikin taritokonga. Knalo bajarni somai. Ian chingni bajarni Purakhasia main bajar ong·a. Uni gimin bang·bata Gambhira constituency donggiparang dingtanganiko ra·bana sikchongmotenga, uni gimin angade ka·dongchongmota ia chango. Manderangni angkoba na·aba local, na·aba ia area-ni mande, iani depante aro ia songsalni janggi tangako, ia area-o manderangni neng·nikako janggi tangge nikpae uipagipa na·aba ma·siachim. Na·an iako maina bak ra·e nija ine adita manderangni didiako man·e, angaba oe bak ra·e nina am·paengachim. Na·simang kusi ong·a ong·ode. Da·alo anga saksani kamsan ong·ja, na·simangni ku·mongakoba nanga, na·simangni angna skiakoba nanga. Maina angni daka kam ba miksongarang ba je ramako re·engoba, na·simangsa angko dilnagipa, na·simangni kattakosa anga skie ra·nagipa, maina na·simangsa angna agane on·gen. Na·simangsa angna ramabe mesoke on·gen. Na·simang gri, maming saloba anga chu·soknaba man·jawa. Abo, anga Gambegre constituency-o no·ong akantini, mikkangchini saleng ong·na gita sionga. Mo, anga salengni ja·chong saleng ong·na am·enga. Uni gimin